Hello, good morning, dosto. Aja gorong hejan ago, aja gorong bekkun gom ago. Te mui ecche badi guri update dongor. Ami helle match-an do jitte Sodobonsiri loi in penalty shootout 4-2 oye. E page-ot do update de oye tomare, Borapansury United FC guri Facebook-ot sei pariba. Te ecche do benne potte mui banangor, jidu ami royei. Benne potte tomare update dibatte, ecche ami gap dei, gap mane rest loyei, te amar aro 25 tarik te age, ejette budbare, elettun dori continue guribong amar training session-no, ecche rest. Te mui tomare sen update dibe jangor, gurogun je tired oyon mone goro, ektal hadoni gocchon. Te ecche ole amar Borgorot tombe ai. Helle do, helle belle do jidi judoi dangu Probatte saro gorot heye bekkune, te special invite gocche. Te ecche bile, ecche olode ecche benne hombe ai, 21 tarik sonibare, Borgorot, MDC bo da idu, dangu Sanjib da idu, te follow guriba amare, judi update pebar mone hole, nuo ole tumi channel-o subscribe guriba, bell icon-o sibi diba, hitte mui video upload gurim tomar notification ebo, te follow guriba, subscribe guriba, gome theba, suge theba, santiye theba, ekdom mos theba, jen mone hoi sen guriba, tomare hoito no lageba. Thank you. Patoro toro.